إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يدلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا خولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يتي الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعه وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار واخن وما رمو قرانا نرو حديثا دا غنون كنو كما نغور كلمان تنتيغا ننجيم بلا دا غي فردر ما أسالي ورداء كسرين جكوين سوخان تتسلام أغن خان تندين عغني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورداء نيمان كنكوني دا غاقل من, كن دا من دانو وما شايخي ننشو من دورة ترين كان دنا دو دوو مكتسكو من تنع.

وغرام مغرسة لنكم ما الشيء هم الأدو فهذرهم أنت الشيء ينقرن أن نمغن تياه أن نمغن تياه إبلا وكدو إما سيبوكي إسان كنتاغوكي إما غدقا ألو أنقرن دي ألو أنقرن أكثر تنجينا لخدا وغن قبك تغيبك نقرن دي هرسا كلني أغتي آراء شاجة في دين الشيء ido fere hinki to bonon to be nu gari kun gani ara wai ga gri kunni menwa igara dinan daga killi sahantenga igada sori na hinunya nya sheria yi ido hibenu gama gri allah na allah sheria ke na yogo bonondi na ku yogo ina garon ci te allah na ku yogo ina garan allah fare alayhi salatu wa salam na ku yogo ina ri allah digan qanne khulilla bantina dambadi ina daga diyon killu mbatenga ke mo go banan ne

almamin kutammido hilo nganai keta ihoho gantodi o cianunga iyaidangani -ah keya isondontepe yo edaimendamesoxi emendamesoxi keshertidi maissoxi agadaga kiama digamu naatime igampaayaat -e jumake aawejebi sereban sukamafardu a niai -suka -ni -yani ana jumancali digan filin kenya nanti juman tii juman haramun ne tanki annibin almamin todi na juman yi mesa haramun ta ne diganci kan diya nan juman canlekiya wajebani kasu ni do a do awasa yani tuwana, tuwana kebe awa fatwa kinen sertinunga Muftingani ngani agana kinya ken dara janga bira keta agana al mami ngai tikke ngati ngora juma chal shia nun digame ngani shia nun to wono nyogonu nanti jumanchal leni ni wajibi nyai ken mo di khaganta inda sertini alma di maganta alma mami kibiga jaman chal le suronga

يو اوغا واخو بيدي اما من تنغني كن يا ننت شي انت جومان ساليني ما كانت سرابو تشنو شي انو دي كيم بالي ان جومان دو يخرم مو كنتو كودانكو ديغا نغورو تو ديغا بونونتو ديغا بيوني دي الله اي الله فارين كينا تي قال الله تعالى في سوره الجمعه التي سورة الجمعة نقول يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسأوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله وذروا الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رعوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك خائما قل ما إن الله خير من اللحو ومن التجارة والله خير رازقين كي نسا كنت نغن لكو آية نبين دي كما نغير كلا نتنى مومن ننشو آخر تتغونا ننتي جنا جنغ ندنيا كتا سالين جمان كوتا أغا سنان تري نراتو نغراتو كتا فين كونين أغا نغبين غندي serusu khobe nyakali man nan ko me metti sudu gol nyalla ke suga duna dia suru nan fonctionnaire nyana nga commerce nyana nga batima gol nyana nyana nga anga golindam su juma nga tingari ona activité na golen tu sigindi na mesa makata misidu nga andaga juma nyalle Allah tikenya sirano danga no ganani ogatu atige lisal denga nadu tabira be kemberi onan canji yin yakin kama wadda ga fesununtakun muru allai warjejen na muru allai ke ratina wani allafin kwanye-gubon di kataku da gano na takidarkita ma'allagar nina tsoron jirage a tigalliga na jagun dana rima yanki lingun sanke khibar ina sanke baka ina sanke katikin ina Muhammad Akidangani ngani nanti kebe begal la nokunga am pesu sange yonki ado jagunde war jaganda nan Allah ke kunu saibanu salama gunjo paru juman calen far la hungari soronya sette ngana nyirni madina ido yo kengar ni garna gaga Yokibel kebel hinga soronga hadamare munjuga murnu itu wa hungara di kota ya gue. nanti nan

igari hitaabu logonte al la gada njonko indi njonkoyindi umman unmancuwayi ama kategori duran xere xere kin ngarin noqusu hurayana noxondi ana mu susu susuko humantuani susuwa kappame asu al lona noxondi kenbirawagilli ewa kun kiitu benuga jerege xuriyana kedi jumancale جمانشال لكي آية بيقى <applause> رساسا كنالا قطي يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله فاسعوا كي جمان دمير نحاي كي اللا دا نعمر يسلامي أمو كاليهن جوار نوكي نغندي سربان سوران تبقى كي دي شريع ناقمها كمان بغندي كي مبراتي مني خاندكي خير خير نديتي النبي وغاتي عليه الصلاة والسلام منين دا خير خير نديتي يكون أي منو كو يوغاتي رضي الله عنهم nanti ti duna ki yi hutu nunta nuta juma'a salli ne na gana ga ntidi maikun alwamin hukuntan nwa ne ko kihani diga bonotanyayi bonon bonotanyayi nyani shiyan nwa iga kama kinder gemple ne a ti shiyan nwa hurunchalle huruncalle janaza nan calle huren na awatle shi anu gadi e ke shi anu dangane gadi nanti hurun <imitation> jalle gana salli hurun an bugu salle kiri na nyama taslima ma salaamu alaykum yimme ko wari ke sunu san kunta gonya sunu jahala gonya hurun gana salaamu ngalla salaamu ke anaga bagan ni sallen qashi anu ma baka hurun jalle nani amma salaamu yimme dabar kendangem palle shi anu ne ullu hanjalle le khanun te heti awa sheria ni mema ko nan serena na wulluwar salle shi bo nunne gana daga hadisai hannun tobe nu gano ido wulluwar salle gari kunne betonye sarara takatun nukuna ma a shiyanun mihalli haiku hadisua idanke ya kata ga yankin lullun ya kama kimbiri wahana yi ne ma ma'akatar majusa ganyi. ka firaku berkan maslamah kwalliyar ka ne gili fesani fursu nuna da gana in bibbatte an ganyi na kinkan hawaii a ta kuma baune yau ma nairuzi idan kicin calle idan ya gwali hannun ta yi kicin calle koton a narinanti sirri na kawanan yankakin kotayya an nan na niramin porcelain london na jinchu chu ha gonde ni kem feti galis le ni kafirin feti nyi majus nu nyanya da barne me persa ngor har salama gonde shia nu ko har kelen lenki na ken ko ta duruno ina feti da barne bo ken khayti salama gongol le ima khem pia feti ke da barnde mba nay de ida alla farin saibanul langande nguje bindi kem feti ko tay muhajirun do ansar kan konchu

na kun ta kunduran ni ka haini nan ti an tsarga cu shi yanga da farlancan sale su salle a kanar gutar salle ke ko hata su ke bi dabar ne a nun goma-gwaki ko naukwa na begadon ya marita ta lafiyar salatu wasalam a zikarar nun bai nuka kuma a farlancan lumfalli

sumen noxondi daeridadagandi hadi igondanŋani xanayanpomaxa ana ikagu ɲaaren muru tihl itikianta sumen bonondini hari igo gana iya ji ngana bagayi wankiyenta kama ke digame kundu aaaborbramnuanuaanma ku guli dankanto beno ku jukura lo xono beno gi mara kundu igeli kita yahudiya non do wanasara nasara amasi bom afit nam pay me kata oda ken ko menia ke sanne di turni ne katoy wax ya toyo nanti iki nanu na kenya murni mara Kengki tenna kamu hasbunallahu wa ni'mal wakil silami ngana jara beu jara be fitne mo ho mo kuni jinu go ronya de kuni go li dankanto khanto la gadi khoni alla fare nge di khoni i haram yende le nga khur yana ndo sunnan gondi so ronni mo gonto de haqiqa yahuda ndo na sare nda duna bonondi ida duna bonondi danka loxo go be gi ma ga jukura go be gi ma somburu somburun ta go be gi ma da sanxi duna sodi yo hadamare mo nyogono feblesse nga ko ma shetane ka rangeranta du dangane a a kbir awagilli xadi xinu benu cianungedi jopalen ki kieke kinnina fatuwan kini ifuka hawunu ifaxi untuwanogada fatuwan kini nanti sirgeti minnen ka nyani ñani sumanan dangani sunqason yendi. Siri siri. Shia ga, e xibare kunduasankimoxo siisi cianunnaxa ituwanareg awa agaa fatuwan kini ken fatuwa kundi dagado knyai naynkilugn batu sumanannaalargana srgtinkm sasnkiamn wogaamtkama kb kn Kini

hari minitinu karagi miniti bane aganatano utr ncallnnaa angana dutewana mini kkmwancumencubono antanpiafnta sro maaanunnmnlara lati uranaia u atimmu siama ilalaili sage ada sumen ada timmadima aasmen timmadi kattawrona wala sume fiyan kanin dan na ƙana'unga na kitaya hutron kine nkinye minenanya siri su a ga da dutse hukinka ne hutu da haitan mini an na shi ya numa a na shura kota katala wasu ran idi kyan ka halayin idi ba na mbitattun mundosegundin ka su me kinni su sunna ake suna kwatakwata bana suna naam bana

Jamu yana yake kundu Misidu. Kenni musido suwai sere nga itikafa na kuma ana dangi shenu nga kin Ida timilinge. a dua hadin idakkin haramu suna daga itikafa na kuma ana timilin halarwa shi ida nuna idakkin haram boke ha kundu awa dallenti mawake iriti sankuntau horetanai ke xa hale xadi kengeni nanti sakkallenmaaxu i gondoyaarinna mekapallenmaaxu miside nodi nanti kin haramuye anado soro ɲakutun baten aharam ku a maxa kaa kibe gaxo fare sallllah ali wasallam adaikun almamini ku awatelle kundan gani ina iya haruwa ya ni kafalin mako masidin nukundi a yi ti kafin nukundi a afwan nukundi afuwan misidin nukundi garin rinci ta lafarina ake di sallallahu alaihi wasallam hadis ta bagani mawutu gona gara shi a nunga da kai hadis sekunanti farinti a tattalesu da janabar na an kita ki misidin nukundi مغانتان كيما، أدو علي أدو فاتمة أدو الحسن أدو الحسين يا سبحان الله أدو كي غارة النبي ما كيكو النبي انتا وهذا مخالف لقول الله عز وجل كيدو الله ديگا مينغا مي سوخ نيا آيا كي بيكو غيرا خرا الله غدا كونانتي ولا وانتم آكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تخربوها اسو الله نو كينو غوندي خيفا رندي امتو ننچو الله الله ما سري سبوكو كيدي قما يغرم بسلم مغو يعني قما يكبال لما غو ناغتغو لانتكافا ناخو نغوندي الله تكيا نكيا الله جنجن ايجا دا نوني بي خيري سري غم الدروان ندنگ دي قما غتين فلا تخربوها غنغن باي الناس آمن سري سمبوكو كيدي

soro nuga kangen lokal kange no xal suul le ngay galo soyni iganta na killendi muhammadan nini mi sosati yanga khat yanga khat be mamante ngani sere be ina burundi entakangen kangen en jakkan ba en takal suul jakkan ba ke gongo kote kun do da kenya suu kun nasa kembre nan titi kange nga khaje birabiani a khun turun ga ma kha ma tagante nan jakkan ka kenya Kabiran bea jurang kenya ganisu, jakan tadi di koi aina dalil na dalil a na minne dalilin iri iti a wata janunda wa ganar masa ilil hajji hijiyon kamisalunwa ife ahun na'on ita gani inal kaba binnu har hetel gantar ko I kan y'a dabaru ni mɔgɔ tanni na doren ponnewu na beteke duwakanin do ahalisuku duwadama da muke awa a n'o nenan mu ka bangayi mɔgɔwani doren ke tunan lapin duwa tanni alla wara a da har yakan ta ku maka laura last turniti awa dorenga dangi ke fi taharati sai i la halle kempal le nanti jihadu akhir nanti nanti nyati strebenu e wa igeni do Allah farem bateng o kana re masailul jihad an nabi kiyelle mu kuben an nabi bateng al jihadu kunyakam makenge he amir nga khalifa go nga jihadu an nyanga kenyade ado al imam al hasan Kata do maw ya ga sulhu ndabarni gajangi be katia jihadu ndaga kenye ado al imam al husaini

ikum maga kuat nukra gidangi palle jahadun tanyangane. Nanya kah jahadun kian kahol lakengu nintanyan ma alkhia mancang kota. Allah jahadun ya farlanya. Aya nu benuga kuriana nukundi. I kan dene kenya kamu ina kenya koi jahadun ngaji bagu. Akharun teh titu duranga. Jahadun kian ni wakti incusu suai. Allah mbati gollenya. Aga musompo dere aga sabatin nene